wild animal. Don't touch me. I rebuke you in the name of Jesus. No, no, man. I rebuke you. I rebuke you in the name of Jesus. Yuh know dat yuh behaving like a wild animal. Yuh turn inna something. I don't. I said, let mi go. A lie mi a tell? Yuh too cheap. Yuh too cheap. Yuh a tek di offering money every Sunday. Listen to me. Every Sunday yuh tek offering and yuh nah contribute nothing to di church. Listen, we don't condone this behavior here. Yuh understand? I said yuh too cheap. Cheap? Oh, so is yuh alone want AC? I have fasting on a Thursday at 10 a.m., right? So you can, I don't know if you have anything doing on a Thursday or how your schedule is, but you can come and see me on Thursday and I can show you the way to the cross from there. Since Deacon Bacchus is moving so fishy. Fishy, sir. Man, yuh never pinch mi nose good, yuh wicked rass, yuh. I'm born of the water, the spirit and the blood. Thank God I'm born again. Born of the water, the spirit and the blood. Hallelujah! Praise be to God. We have another new sister in the church. You graduate from Lucifer. Welcome to Jesus. Hallelujah. Amen. Love mi, man. Mi love mi, man. Foolish. Look at. Where yuh go? Come here. Stop gwaan like hell. Let mi tell yuh seh. Yuh see, this is what happen, yuh know, when yuh tek up weh yuh cyaan manage. Yuh see? Yuh nuh see how they cannot. Suppose mi never come. Yuh know what? Let mi keep mi mouth, yuh know. Because it look like it's di devil send yuh. And yuh see, if di devil send yuh, it better yuh mek it go way back, yuh know. I don't know if yuh know this Rasta man around di place here, name Fire. Oh, yes. Can you imagine? I was going about my business and he saw me on the road and want me to sign a paper for him, yuh see? And yuh know di bwoy a try fi threaten mi. Yuh don't see what time it is. I'm not signing any paper now. As you can see, I'm in my nightie. I'm not prepared to sign any paper this early. The water is troubling, my friend. Step right in. God Almighty power is moving every hour. No longer stand. The water is trouble, my friend. Step right in. Hello, sister. You're born again. Yeah. Now you're free from all sin. I am not telling you that she's pregnant. I am just telling you what I heard. See, so it come from the horse's mouth. Pastor, mi nuh like mix up. Mi never tell yuh seh she pregnant off a my own a will and wish. A so mi hear, a so mi buy it, a so mi deh sell it. Nuh bother mix mi up, sir. 'Cause I'm not gonna stand here and let you try to insult me. Mi nah insult yuh, yuh know. Mi a tell yuh seh, if yuh nuh sign di paper, somebody go pay for. So remember now, yuh know, everywhere, every minute, every second, you're gonna be my eyes and my ears in the church.